Amu ia le tangata e le savali i le filifilinga a e a mio leanga. E le tu foi o ia i le ala o e anga sala. E le no foi o ia i le nofoa o e tau wemu, ai nau o ia i le tu la fono ali ali. E mawhauwhau o ia i lana tu la fono i le ao a toa malipo. O ia foi e whaapeo le la au o tuto i tawhatawhane o vaitafi. E fua mai ona fua i ona lava tau. E le to ulu foi ana lau, e manuia foi mea uma na te whaia. Whaatalo whaatu le suafu manu malo Yesu Kiriso le tai malana o waa, au whaingaluenga pa ia le atua, le tātou au fia, wo mai maasani wa tātou whaatasi, a wale sauninga o toi aso si o tina peleina, kei salina ai fua e wanga. O lo wingoa o Falesafune Theodora Esera. O wau e lona tolu i grandchildren o kei salina ai fua e wanga. O le tusilea wa au whaitau wina o le salamo mata upu mua whai upu e tasi o le tolu. E whamatalaina manino waile o langa o lo tina. O kei salina o se tangata e maa losilo na whaatuatua i le atua. O se au na wha maoni. Mai lava i lo whanau mai e o mai le aso na tu ua i mātou. E le misia se tatalo o le tai au ma le tatalo i le pō. O le vā mai le tai au ma le pō. E iai le teime e nofua i lona potu, whai tau lona tuspa ia, ma tusi ona manatu, mana o a inga. A o mātou la iti, pe a whai mātou lotu afi. Mātou tutuli e a mata le tatalo le lo matua, lo mātou tamai o le nani. O na whiosofi ailea o a o ma uso ma le tuangane i lunga, mata a alo, a o lo whai le tatalo le lo matua. E langona uma e ia le mātou pisao, a e le tu ua aila na tatalo. Se ilonga ina wa umalo na tatalo, suafa ilo atili i pelo Yesu Kiriso. O na vave aile o na mātou tau fituli, e to o tuli, e mau aile le upulea, amene. O na tua i lunga silo matua, ma fisili. O aile le na pisa le lotu. Ia, o ai lava lea na tua ai ai napo, o le tala e follow atu ai, kosa mai le maka inga ngā. O na latu ai lea, o le action lea, e maasani umai le mātou a inga, o le ingi o le awanga. Lea wai loma maasani ai, tamai ti uma le mātou a inga, e o foi le au mātutua. E a o wai umai a i mātou, le lo matua. Tau si foi le lo matua i mātou umalava. Grandchildren, whanau o na uso matua ngane, ma lātou whanau. O se tangata e tausi a inga. E le whaataloa e ia le lotu ma le tatalo. O ia lava na o ai i mātou, le whaitau tusipa ia, le mātou tatalo, ma le tau loto ina o le salamu e luspun ma le tolu. I le mātou e ka le sia e whakasa, e whai mato su e ngā o ngā sosa, tau sanga uma. E toi titi sili mātou tau sanga uma, ai sea. Ona o le mātou tina lea. E tō anga e whesosoani a te i mātou, i o mātou a onga. O le poto ma le ata mai i mea tau tusipa ia, ma mea whaale anganga. O lau tina, e fia fo e whaianga tō ngā la au. I le tau sanga lea wa mawai, na whai ai mātou ngā la au mea ai. Na toto ai mā ka pisi, ka mako, makukama. E fia tele e ngā lue, so se mea. Na tō angai wa ailana tō ngā la au. E lei umi ifo, ua ola ma sosolo fua o na la au. Tō e la popoa ma mānai o na ka apisi, ka mako kama. O le winga o lau tala, so se mea e whaia e lau tina, e ola ma matuwa ola manuia, ma mānaia. E whapea lava i lona o langa. Tausia i mātou lona whanau, lea wa mātou ola manuia, ola mālosi le whaatuatua. Tele o mātou whaamanuianga, tā leni le nei o langa. Ona si o mātou tinalea o kei salina. O ona whaamanuianga ia te i mātou, o ona tatala mo i mātou, aso uma. Tau singa ma ua inga ia i mātou, malona alofa mo i mātou. Lea ua mātou maua aise o langa manuia, mātou le whanau.
A o se awa inga tau ua lava mo wau, mai le o langa lo tina, o le loto mau lalo. O te tali tonu e lo umai le mātou ainga, ma tangata e māsani lo tina, o se tina e loto mau lalo. E lo na sai, tali tinga e alofa. Tusa pai a ita mai sesi. E le tau I male ita, e loto wha maangalo, ma wha mau lalo taimi ima. E whai ai le mātou tala lea, wa uma ma uso malitua ngane, Fua has Jesus' heart. E moni lava I a upu. O se aoa inga mo au, lo ua inga, ma tātou uma lava. Ia tātou toma whai e maua le Jesus' heart. Whaapeo lo o tina o kaisalina ai fua e vanga. O le a whai ula o Molimau e se pese, o le pese lea na o pese I lo o tina. And then she passed not long after, so lona winga. O le pese lea lenga pese a o le la songa lenga whaalonga e lo o tina. O le a toma whai atu. Lo matou tamae o I le langi, Ia pa ia lo suafa, Ia o mai lo malo, Ia whaia lo finangalo. Ia whaia lo finangalo, I le lalo langi, I le lalo langi, e pe ona whaia I le langi, Ia o mai lo malo. Nana, Kaisalina ai fua e vanga, my bestie, the queen of my heart, my wife. Whawhatai lapa mo lo singa yati au. O awa inga e le whaangaloina. You are the reason I am who I am, the reason for all the blessings of my life. You are the tree of life rooted deeply in Christ, with rivers of prayers and blessings that have bared fruitfully on me. For you I am blessed and grateful. I love you, my nana fua. Ai aluia oela o tina pileina. Toi foi lo tātou atua, lena e tau tua wha maoni ai le nei o langa. Ia manuia lo malanga, suafa ia Yesu ke riso lo tātou alima lo tātou whaola. Amen.